꽃을 가지도 없단 걸 하지만 그녀와 달리 난 널 쉽게 놔줄 Audio Jungle. Oh, happy birthday kay may una ko stay butan o stay good health. Para to. I don't know if I am audible, but I just want to excuse my background because it's raining here, and of course I don't know if I have this pleasant aura. But anyway, it's my honor and privilege to give a birthday greetings to the leader of this Charm Official. So ayan, so happy birthday Ate Hanilin Aa. So according to William Barclay, they are two great days in human life. The day we are born and the day we discovered why. You are here in this world not just only to be a woman, not just only to be a daughter, not just only to be a cousin, not just only to be a friend, but you are an inspiration to each and everyone, especially to the aspirant dancers. I just want to say thank you so much for sharing your talent. Thank you so much for using your talent and inspiring others. May our Godfather keep blessing you and may grant all your desires in life. I hope that you will reach all your goals in life. I hope that God will be there for you in times of sorrows or even in happiness. Once again, happy birthday and enjoy your day. Hello, Mommy Beats. Happy birthday to you. I wish you all the best in life and I really hope na mag-enjoy ka sa imong adlaw nga tawhan. And me, I would like to say thank you for everything that you've done to us, especially sa effort, sa pagtahi sa atong costume, sa pag-atiman sa amua, sa pagpangga sa amua, Charm Official. And I really hope me na everyday ka hatagan og blessings. Love you. Bye. Mag-greet ka kay Mommy Beats. Say happy birthday. Say I love you. Say I love you to Mommy Beats. Hi, Tay. Salamat sa mga lamiong nga pagkaon. Sa mga lamiong nga sayaw, sa mga lamiong nga costume, sa lamiong nga kwarto, sa lamiong nga habol, sa unlan. Pero all in all, mas medyo ko. Go na? Go na? Go na ba? Uy, nipilit rin. Video man yan. Wala man siya ni Kuan. Wala ka naman na yung sige na. Go na na. Hi, Te. Happy birthday, Te. Ay, salamat sa kanang pagtudlo sa mga. Salamat sa mga lamiong yung pagkaon. Kanang dili jud mi nimo ginapabayaan nga maggutom. Kanang every practice jud kailangan jud mi magkaon first before ta mag-continue practice. Then mother like kaayo ka, Te. Kanang kung sa ginabuhat sa imong mama sa imuha, imong pang ginabuhat sa amua. Kanang kuan, kanang dili sa siguro sa isa ka kanang ano, sa isa ka dili ka as a leader, dili nimo gusto nga mapabayaan ang imuhang mga members at imuhang mga kagrupo na kana ganing mabiyaan. Then continue to chase your dream, Te, and iturti ka sa dagat, ali. Ali, iturti ka sa dagat pa, paibugo sa tika, ali. Ako lang. So this is my beach. Kung kamo na amoy bukid, ako na ako resort. Lakay na, Te. Nakanoy kay tamo na, Te. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Hi, Beats. I miss you so much. Happy birthday. I love you. Mwah, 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 mwah. Annyeong. Annyeong. Happy birthday Ate Neng. Salamat sa tanan and more birthdays to come. Hi partner, happy birthday. I wish you all the best in life, good health, and also a prosperous future. Wish na ko unta i-grant sa Ginoo tanan nimong pangandoy, most especially sa imong kaugmaon. I know dili ka ma-fail sa imong journey nga
tatahakin. Sharet, kay ikaw ang isa sa tao nga akong nakaila nga pinakadisiplinado o pinaka-firm kung unsa gyud gusto niya sa iyang kinabuhi. And also, untag dili ka magbag-o. Thank you so much for the friendship, tanan-tanan, for being our sister. Kanang mo kong kasab-an kung mali na. So, thank you so much as well for being my partner. I learned a lot sa imuha. And also, untag happy kasi imuhang adlaw karon. And I know, remember, same month na ta, so murag 5 days na siguro, kay 17 man na ako So I hope mag-enjoy ka together with the charm. And I wish you all the best again. And to your team, which is ang charm, kay solid fun here. So, untag mag-boom na siya, kay grabe inyong performance. And also, thank you so much again for giving a chance na maila-ila ka. So, I'm so lucky na part ko sa dance company na nakaila ka. And have a great day, and thank you so much. Happy birthday, Ate Linlen. Ang tama, 1,000 subscriber na inyong YouTube channel. Hi, Beats! Happy birthday! Wish na ko na mabuhat mo yung mga gusto. Siyempre, good health ko. Good happy lang ka always. Karon, mag-itay lak nila, no? O pag di kontakay, panagsara ka ayo. Pero wala yung magbago dito to, Nga, puan-puhon, mong laag ta. Sa karon, hindi na kalaag kay, na yung mga piso. Bigis sa piso. Nga, basta, enjoy your day. Happy birthday, Usab. I love you. Kita anak mohon. Mga to, bye-bye. Happy 26th birthday, Len. Unta, tagaan ba kasi Ginoo. Daghan pang katuigan nga maabot kanimo. O maayong panglawas. Enjoy lang sa imong along na tawhan. Buwan ang inyong mga pamilya, mga friends. God bless you. And love you. Chup chup. Mua mua. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. May the Lord God bless you. Gina! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Birthday, happy birthday. Happy birthday, Tilinlin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Anilin. Birthday, Anilin. Hi, Beats! Happy birthday di ay sa akong seatmate sa college for 4 years. Abi ni mo nakalimot ko, no? Akong wish di ay para sa imo is more birthdays to come, good health, and unta dili ka magbag-o, bisan pa man dili ta permi magkita, dili ta permi magkastoryahanay, pero always remember nga naalam ko diri to support you always. Happy birthday again. Enjoy your day. God bless. Love you. Happy birthday, Mami Beats. I wish you all the best in life and yay. Miss you. Hi, Ate Beats! Gusto ti ka i-greet og happy birthday. So, gusto po ko mag-thank you, te, sa opportunity na imong gihatag sa ako, So, at first, jud te, kay na-overwhelmed jud ko. Kay, syempre, idol jud ti ka since katong sa, sa college pa kang gasayaw-sayaw. So, moto, te, wish you all the best and enjoy your day. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday, Ate Beats. More birthdays to come, more blessings, more candles to blow. Ate Beats, thank you jud kayo sa imong pagkamaayon na magpadayon ka, Ate Beats.
miss you na dyan. I miss you so much. Labi na sa FLC times. Tibis, basta thank you dyan sa tanan. Stay hi- pretty. Hindi ka naman, guys. Mana? Hi, Tibits. Happy birthday. Thank you lang, Jud, sa mga butang imong pa-experience sa mga labi na sa mga invites nimo sa mua sa FLC. Tanan-tanan nga, imong na bahagi sa mua sa imong talents through passion nimo, Ate Bits. And also, abalo man juga akong kinsa akong idol. Correct. Ano ha? I wish you all the best. Have a good health in life and continue to your journey, Ate, and have a blessed birthday. That's thank you. That's all. Happy birthday. Bye-bye. Woo! Hello, Beats. Enjoy your day. Happy birthday. And thank you for being a good friend to me. And thank you for being a good ate sa tanan. Hope nga dili ka magbago. Ikaw gahapon ang Beats na makailan ako sa unahan tud karon. Thank you so much. Happy birthday. Enjoy your day. Hi Beats, happy birthday sa imo. I wish you have more blessings to come in life, and of course more birthdays to come also. And as what I've told you, na sana mapalay pa nato to ang nasugdan sa ato ang sayaw, which is contemporary nga matuloy-tuloy na nato ang storyline nato. So hope to see you soon, and of course hope to dance with you. So enjoy your day, happy birthday, and I love you from me, your partner, Charlie. Bye-bye. Hi Beats, happy birthday. Pasensya kayo bago kong mata. Nakalimut ko gahapon og hatag kay Chen Chen sa video. By the way, God bless you always, and unta i-bless tanan ni Lord og i-hear tanan ni Lord ang imong prayers. Amping kanunay, at the same time enjoy your life and be a good sexy dynamite dancer always. Thank you. Love kuya. Bye-bye. Hi mine, happy birthday. Stay pretty, buutan og hawt mo sayaw. I love you, I miss you. Happy birthday. Hi Ate Beats. Happy birthday, Ate. I wish you all the love and happiness that you deserve, te. Thank you so much for being such a caring and patient choreographer sa mua sa J Finex family, and as well sa ako, Ate. Dako kay kag na-contribute sa ako, Ate, kay you serve as my inspiration, not just in dancing but in all kanang murag aspects in life. And kanang thank you, te, for being generous. Thank you then for inviting me sa inyong shoot. I am so privileged and I am so happy to be part sa inyong charm family, because kanang dili man ingon sa maulaw ko, but ano naman good mo kanang naana mo'y dungog ba. So that's why I'm so kanang happy nga naapil ko nimo, na napilian ko nimo. Thank you, te, sa trust nga imong gihatag sa ako as a dancer, as a kanang murag kuan, kanang ginatagaan jud ko nimog salig every time nga natay competition, every time nga kanang magsayaw ta nga kauban ka. Thank you, te, for everything, all in all. Salamat sa suporta and all, and unta tagaan pagtaas nga kinabuhi ni Lord, and I wish you the kanang good health ka permite, and imong family pod. Unta tagaan pa kaniya, i-shower pa kaniya sa mga blessings nga deserve kaayo nimo, te. Thank you so much, Ate Beats, for everything. I love you, te. See you soon. Happy birthday and God bless. Hello Beats, mahal. Happy birthday. Gusto ko maingon. So mag-enjoy ka sa birthday, o syempre bless ka pa ni Lord. Grant ni Lord tanan imong wishes sa life, imong pangandoy sa life, inyong gusto maabot, charm, unsa pa man na sa imong love life, sa imong work, sa imong family, and i-bless pa ni Lord imong health, unsa pa man imong needs, unsa pa man imong gusto sa life karon, and mo lang, and
hope to see you again soon. Once again, enjoy your birthday and God bless. Love you. So, sa akong kinakusgan nga mami sa dance troupe, sa akong kinakusgan nga tigkilay, o sa akong kinakusgan nga tighimo og costume kay tungod dili isud ko creative when it comes to costume, no? Og isa pod sa mga most disciplinarian na member sa UMTC Dance Company kaniadto. Happy birthday, Mami Hanilin Bituon. Ang star gid biya ka sa mo sa una kay bituon biya ka sa kalangitan. Charot. Star pa jud ka pag-abot sa pagsayaw. Ikaw na good na, no? So, by the way, happy birthday, Mami. Stay happy, stay in love, and mayong panglawas, no, especially karong panahon na nga murag I know na frontliner pud ka, exposed pud ka sa mga tao, so kana stay safe, and I hope that you'll enjoy your day and stay humble kay mo gid ka, ikaw gid na, no, bisan pa og nangagin ang mga katauigan daghan na kag naabot, still ikaw lang gid gihapon ang mami nga nakita nako nga buutan, kuan kaayo, like basta wala jud gihapon na usab, no, bisan pa og wala na kay ta nagakita with the other fans. I would like you to always remember na palangga ta ka, and I will always be your baby, not no. Happy birthday, and I love you so much. Ay, Charlong, akong ay bahags ka ulaw. Bahala nag-ulaw. Ay, hi, Mami. Happy birthday. Dili ko maglong speech ha mo. Ulo ko. Malawon ba yun ko, mi. Basta mi salamat. And I love you. Naarami diri ang wati o ang charm sa mga kailiran mi ha. Kung naka-problem. Kung gusto ka mukanta, musayaw, mu-acting, pwede. Basta naradyo mi always diri. Hindi na ko mag-long speech. Kabalo na jud ka sa taka-love. Happy birthday! I love you! Hi, May. May gabi. Sorry karon hindi ko naimunan na maghimo dayo birthday greetings para sa mga watch ko. Prepare to. Sa na lang ni. SPM na ko naimunan niya. Pagtawad mga asay na bida sa inyo. Happy birthday. Ang wish na ko sa imuha is na matuman imong wish na kaslo mong sansan. Ay, mali. Ano bitaw may matuman imong wish na sa imong wish kay kabalo ko na imong wish is importante kay sa imuha labaw pa sa importante jud bukuan na kung sa man imong wish para kabalo, so unta matuman na siya. So bitaw may personal wish na ko sa mga isa, stay healthy, okay, o na kapital sa ito ang kinabuhi para mabuhit ta. So, and also stay as you are kung unsa man imong pagkatao sa una o hantod karon kay diha ni comfortable or sila po comfortable sa mga things pagsugod pa lang muna na ang pagka-ibalo sa mga nabatasan. And also ikaw ba akong sumbunganan kabutpaan. And speaking of sumbunganan, thank you sa pagdawat and suporta ninyo sa ako, sa Wati and Friends for 7 years March something ana. So salamat sa suporta sa ninyo tanan for 7 years para kay Chen and also thank you sa inyong family sa pagdawat o pagay kay Chen biya sa inyo. Thank you kayo. Thank you. So, all lang to me. Good luck sa journey sa mga life.
And God bless you always and your family. So, happy 27 ba? Hindi ko sure. So, ano na lang, advance 29th birthday. Should i-advance na lang. So, Hello, honey. Happy birthday. I wish you more birthdays to come. So please stay gorgeous, stay graceful, and forever be charming. Happy birthday again. Hi, Beats. Happy birthday. Continue to inspire others. Continue to be good. I wish you more blessings to come. I wish you more greatness. And I wish you good health din kayo. And of course, I wish you a very fruitful love life. Beats, since birthday na po nimo nagataas atong edad, I know that you're doing good, you're doing well. Continue to be progressive in life, okay? Nga, I miss you. And remember always nga, naalang ko permente if you need me. Mwah! Hi! Happy birthday, Annalyn! Happy birthday, te! Unta, daghan pag blessings maabot sa imong kinabuhi. Padayon sa imong pagkamaayo. Happy birthday. Bye-bye! Happy birthday, Len! Happy birthday, birthday, happy birthday, birthday, happy birthday to you. Birthday, happy birthday, birthday, happy Sawadika hamida, sawadika hamida, sawadika hamida, sarangeyo ham. First of all, happy birthday to the most incredible, talented person, Miss Doon. Happy birthday. Happy 26th birthday, Len. Wish you all the best. O sana'y mabusog at malasing mo kami. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear sister. Happy birthday to you. Hi, Lynn. Wishing you a successful, healthful, and happy life. Have a blast. Happy birthday. Ang akong mensahe sa papa ni mga gwapo ngadto sa iyang anak nga gwapa. Happy birthday. Una, magpadayon ka sa imong pagka maayong tao ngadto sa imong mga bilikanan. Kaya kami mo suporta sa imong kung sa imong mga plano sa imong life. Di rin akong kaso ng kay medyo marag emosyonal nga tao. Basta mag-break sa atong mga tao po nga dakog bili sa among kinabuhi sa inyong mama. Kung gila ko dason, marang siguro ito kay medyo mugawas na po ng atong pagka-emosyonal ani. Happy birthday! More birthday to come. Happy birthday, Lane. We are so proud of you. I wish that God sends you His choicest blessings and showers of life with happiness on your birthday. I wish that all that you have ever dreamed of comes true on your birthday. Happy birthday, Lane. We love you. Yo! Nagabista na nyo, yo! Kay birthday may activities karon, lakas ka sa to, te. Buhatan ako pahatan sa imo, te, babong buwag. Okay. Wala mo ko ma-message, so kaya nila akong buhaton. O performance level ni siya. Beyonce, watch this. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday
birthday to us. Happy birthday to you. Siyempre kay K-pop lover man mo, nanikamot juga mga practice na siya dahil. 생일 축하합니다. 생일 축하합니다. 사랑하는 하니랜. 생일 축하합니다. Alright. Patikim pa lang yun. Ako na man, relax lang mo diha. Perot na ako message sa imo ate, so kayo na lang. Okay. Sa may gusto mo join? Everybody join. Kamay lang! Okay, grabe, nagboso na dyan ka no. Gosh, yung may hangat na. Happy birthday, Tibits. Sarang hayo. Love you. Hangat kayo.